Need oleme meie, Hanna, Marleen, mina Kalle, Paul ja Timo. Me oleme bioloogid Tartu riiklikust ülikoolist. Saime riigi poolt loa minna Põhja-Soome, et koguda lõpudeks vajalikku materjali. Reis koosneb kahest osast. Esiteks jõuame me Rovaniemi ülikooli ning hiljem on meil võimalus kogeda iseseisvalt Põhja-Soome loodust. Tõesti ainulaadne võimalus. Kus sa lähed? Mida me siis tegema peaks? Ah, ütle mulle! Ma ei tea, aga sa ei saa niimoodi üksi minema minna. Mida me teeme siis? Ma ei tea, kutsume kellegi siia või... Ma ei tea ju! Kutsume kellegi ja ta teeb mida? Lohutab meid või? Või toob Pauli sealt alla või? Ta ei ole surnud! Vaata sinna! Jätame ta siis siia või? Äkki kõnib ise alla. Nii, kuulge, mida me teeme? Keegi läheb, kutsub abi. 3 tunniga peaks ära jõudma käia. Mis on siia jääda? Varsti läheb pimedaks. No aga siis läheme kõik koos. Tuleme hommikul tagasi. Aga Paul? Pauli jätame siia, me ei hakka teada kaasa tirima. Me ei saa Pauli siia niimoodi jätta. Kuule, aga võidame ära. Kuulge, lähme.
Kuulge, ma saan aru, et praegune olukord on, noh, kergelt öeldud perses, aga me ei tohi unustada ju kamba vaim. Oh, mis kuradi kamba vaim? Sa arvad, et me peaksid mingi tantsu lööma või lõbutsema? Ei, ma ei mõelnud just seda. Midagi sa ei mõelnud? Sa ei mõelnud siis ka, kui te Pauliga sinna mäe otsa ronisite või? Või siis, kui sa üksinda tahtsid minema minna, siis kui sa sõber surma sai? Nüüd sa ka ei mõelnud, kui me siin metsa ära eksisime. Istume siin pära perses kusagil. Kõik on sinu päras. Nojah, minu paha. No kurat, mina ei ole kõige süüd. Ma ei ole süüdi, mis Pauliga juhtus. Miks te kõik mind süüdistada selles? Ma ei saa aru teist. Ta ju ise libis ja kukkus. Ja kas arvad, et mul on pohui vä? Ta oli ju minu sõber, ta oli meie kõigi sõber. Kalle! Kalle! Seda. Ma ei ole siin. Vabad. Mis sa tegi? Kuule. Me mõtlesime, et kõige targem oleks tagasi Pauli juurde minna ja sealt uuesti tulema hakata. Timo mõtles välja, kuhu suunda see mäe serve jääb. Kuule, anna andeks selle eilse pärast. Ma ei oleks pidanud niiviisi reageerima. Mis mõttes? See, et me metsa ära eksisime või? Ei, no see ka, aga ma mõtlen pigem seda vaidlus, mis meil oli. Mis vaidlus? Kas ei mäleta või? Ei, me eel õhtu läksime kõik suht kohe magama ja keegi ei rääkinud väga. Mis siin? Pauli ei ellu. Ta ei saanud, ta oli ju surnud. See võis teie oma ka olla. See jälg ei ole värsk. Pärs maa ka ei tea ju. Sina olid viimane, kes Pauli nägi. Mis sa arvad, et ma ei oleks aru saanud, kui Paul oleks elus olnud või? Aga äkki sa said ja lihtsalt ei teinud midagi. Kas sa tahad öelda, et metsin Paulisna lihtsalt surema või? Miks ma sellist asja peaks tegema? Ma ei tea, ütle sina mulle!
ma saan aru, ja? See on teie mingi järjekordne nali on, ja? Paul on raudselt kuskil seal kivi taga praegu irvitab mulle on, ja? Tean küll. Tavai, Paul! Tule välja! Näita ennast! Paul! Kus iganes sa ka ei peidaks ennast, tule välja! Noh, see ikka ei mäleta meilist vestlust, ja? Noh, ja. Kuule, Paul, tule välja! Nali see läbi juba, ju! Noh, miks teine ära? Tegite tünga mulle, ju! Mis sa tegid minuga? Mida? Kalle, miks sa tegid nii? Ei. Miks sa pidid minuga nii tegema? Ma ei... Ei teinud seda. Ma ei ole surnud. Kalle, kas sa kuulsid? Ma ei ole surnud. Ole vait! Sa oled surnud! Ma nägin! Mida sa nägid? Sa läksid ju nii kiiresti ära minu juurest. Sa oled surnud! See ei ole päris. Miks sa pidid minuga nii tegema? Kalle! Kalle! Mis juhtus? Mis on? Ei olnud sinu süü. Ma ei näinud küll, mis siin juhtus, aga sina ei olnud süüd. Aga sa oleks saanud mind aidata. Miks sa mind üksi jätsid? Sa olid elus. Sa pidid mind aitama. Sa lubasid, et sa aitad mind. Alati. Sa lubasid, et me ajame kokku. Miks sa tegid nii? Rääki minuga. Miks sa mind sinna jätsid? Sest ma ei teadnud. Ma ei tahtnud. Seda tean, mida elandid ei kinnita.